tulemast teile kõigile Viljandi valla poolt. Kõigepealt tegelikult ma räägiksin sellest, et miks me siis üldse siin oleme. Et Viljandi vald läks pilootprojekti. Sotsiaalse innovatsiooni labor korraldas meile sellist koolitust, et me saaksime targemaks, kuidas me oma kogukondadega võiksime tõhusamalt koostööd teha. Ja me püüdsime siis enne seda, kui me siia tulime, me püüdsime siis leida sellist võimalust, et me koolitasime ise ennast. Ja nüüd me oleme jõudnud siia maale, kus me tegelikult ei saa enam ainult ise endaga rääkida ja öelda, et tere, hakkame nüüd kogukondi koolitama, hakkame nüüd kogukondadega rääkima. Et täna me oleme jõudnud siia maale, kus tegelikult me peame selle omavahel rääkima, et kuidas me saaksime tõhusamalt koostööd teha, kuidas meie külades inimesed võiksid olla rõõmsamad, õnnelikumad selle üle, et nad elavad Viljandi vallas. Ja olgu peale, meil on volikogu, meil on vallavalitsus, need on ka väga tähtsad organid loomulikult, aga see, et meie tavalised inimesed, mina kaasa arvatud, me kõik omavahel suhtleksime, mõtleksime, kuidas me saame oma kodu ja kodu ümbrust ja koduinimesi paremini toetada. Püüan rääkida teile nendest asjadest, mis minu meelest meid segavad kommunikatsiooni juures. Ja mõned asjad spetsiaalselt tänase hommiku jaoks olen noppinud ja nad on kõik sellised, et võimaldavad ka vabad dialoogi. Et inimene, kes asub mingit teksti lugema, loeb seda alati mingi eelsättumusega. Mitte kunagi ei ole võimalik see, et me satume mingi teksti otsa ja mingit suhet sellesse teksti ei ole. See on peaaegu võimatu. Me saame sama teksti, eks ju, minu naaber näeb asju hoopis teistmoodi, ta tajub kuidagi seda küsimust hoopis teistmoodi. Me saame sama teksti ja me loeme seda teksti täiesti erinevalt. On tuttav. Aga me olemegi õppinud ignoreerima, me olemegi õppinud välistama mitte minu jaoks sellel hetkel adekvaatse olulise informatsiooni. Seda, kuidas te seda sõnumi enda rütmi sisemiselt muudate, kogu teie fantaasia on selle taga. Aga seda rütmi on vaja aega muuta selle jaoks, et me hakkaksime nägema sisu. Mina teid muuta ei saa, te saate muuta ainult iseennast. Ja nii on selle asjaga ka siin. Et siin päeva lõpus vahepeal abivallavanemad, kohaliku elu kogenud tegijad, nad võivad kõrvade peal seista. Teile võib see tohutult meeldida, aga kui te ise ei muuda otsust, ei tee, et me hakkame nüüd tegema nii teistmoodi, mingit asja muutma, siis tegelikult ei juhtu midagi poole tunni pärast. Olgu peale. Võib-olla päeva jooksul antud sõnumid lähevad natukene pikema aja jooksul meelest ära, aga nad lähevad, see on kindel. Nii juhtub. Me enamasti loome oma mõtteahela või oma sõnumiahela selliselt, et me paneme sinna sisse esimesena pähe tulevad asjad, sest need tunduvad kõige õigemad. Mis on esimese mõtte häda? On klišee. Sellega ongi kõik nõus. Kas see, mis on klišee ja mis tuleb pähe esimesena, on parim mõte? Ei pruugi olla. Mina soovitan, kui on kogukonnas nii, et meil on 2 ideed laual ja üks pool arvab, 40-60, eks ju, et siis valitakse see 60. Mina soovitan neid olukordi nii palju kui võimalik vältida. Kui on selline situatsioon, siis hakkame otsast pihta. Hakkame vaatama uuesti, mis see lahendus siis päriselt võiks olla, millega on näiteks 90-10 rahul. Ja me lepime selle ette kokku, eks ju. Et see arusaamine ja mõistmine peaks olema sellises amplituudis, et siis 80-20 võib-olla on parim, et ühiskondliku matemaatika muster ütleb, et väga paljud asjad on 80-20 suhtes. Ühe hea kommunikatsiooni juures on oluline see, võtmetähendusega on aken, mis on info, mis on teada nii sulle kui mulle. Me enamasti eksime selles, et me spontaanselt hakkame väärtustama rohkem informatsiooni, mida meie teame ja nemad ei tea. Sest et see on meile kuulub, nii nagu me alguses rääkisime, eks ju. Mis tähendab seda, et kui me saadame inimestele ainult uut, siis tõenäoliselt mingil hetkel on lühis. Te ei kontrolli seda olukorda, te ei saa nendega kontakti. Ehk võtmetähtsusega on see, mida ma kirjutan neile teadaolevat, kuidas ma saan nendega ühele lainele, kuidas me saame selle kirja käima läbi tuttava, sest tuttavat me hindame kõrgemalt, nagu ma alguses ütlesin.
aitäh! Mul paluti tulla teile täna rääkima sellest, et kuidas see siis kõik meie jaoks alguse sai. Elva valla kogukondade aktiviseerimine ja see koostöö on tänaseks välja tulnud siia, kuhu me oleme just seetõttu, et tegelikult neid soove ja mõtteid on väljendanud meie kogukonna inimesed ise. Meie jaoks tegelikult on ju see väärtus teie mõtetes ja nendesse otsuste kujundamisse sisse seda kogukonna vaadet tuua, see on väga-väga tähtis ja see saab toimida ainult siis, kui kogukonnal on hääl. Meie vaates kindlasti on olnud väljakutseks see dialoogi pidamise oskuse arendamine. Me unustame ära selle, et kaasamise eesmärk nii kaasatavate kui ka kaasajate vaates ei saa olla see, et see, mida kaasatav küsib, on alati see, kuidas see realiseerub. Protsessi kaasamise mõte on koguda ja vahetada informatsiooni, aga see tulemus, kas nende ettepanekutega arvestati või mitte, ei pruugi olla alati 100%, ehk siis see on kompromiss. Mida ma siit eraldi välja tahan tuua, nii kogukonna jaoks kui ka omavalitsuse töötaja jaoks. Kuidas sina tahad, et sa oleksid kaasatud? Pane ennast vahel selle infosaaja rolli. Kas sa saad aru, mida sulle öeldakse? Kas sa saad aru, mis teema see on? Kas sa saad aru, miks on sinu jaoks vajalik? Ja mõtle ka läbi see, kas see nii-öelda kliendi teekond on sinu jaoks mugav. Kui sa oled see kaasaja, siis disaini see teekond mugavaks. Proovi teha midagi teisiti. Urmas ennem ütles seda, et me kirjutame üles neid mõtteid, mida me juba ise teame, ehk siis veel kinnitada endale, et mul on väga head mõtted. Aga tehke midagi teistmoodi. See jaga mõtteid ja plaane, see on nüüd kogukonna inimeste olla suunatud. Et kui te ei räägi oma kogukonnas vallavalitsusele, kellele iganes selles, mis oleks teie unistus, mida te tahaksite oma kodukohas ära teha, siis võib-olla need mõtted jäävad ainult teie mõteteks. Isegi kui tegemist on päris pöörase ideega, jagage seda teistega, sest see võib ühel hetkel tõeks saada. See laudteepilt on siin selleks, et see on teekond. Siin tuleb vahepeal ette käänakuid ja pöördeid ja ole avatud ka muutusteks. Ole avatud ka sellele, et vahepeal tuleb aukus, tuleb üle hüpata seal tees, et ole julge, ole avatud ja kuula oma kaaslaseid. Mina lõpetan, aitäh! Me oleme ilmselt sellepärast täna siin, et kui vallainimesed ütlesid, et nad osalesid koolitusprogrammis, siis meie Ivikaga oleme ka ühed need, kelle käe all nad õppisid ja meil on väga hea meel täna seda näha, et seda koos õppimisega tulemust ja oleme siis täna valmis natuke aitama kaasa sellele, et see omavaheline koostöö ja usaldussuhe omavalitsusega siis Viljandi vallas saaks nagu siis kas uue alguse või siis jätku ja sellepärast me ka teiega sellist praktilist tööd juba täna läbi siin nagu viime. Me läheme sellisesse põnevasse avastusretkesse, sest nüüd te olete kuulanud Urmas Vainot ja te olete kuulanud Kertut, eks ju, kes oma inspireerivaid kogemuslugusid juba nendes jagas ja ma usun, et teil on tekkinud ka küsimused, et meil võiks ka olla või et kuidas meie ka saaksime või mis võimaldaks meil kõige paremini asju meie vallas nagu luua, siis lähemegi sellisesse töögruppide töösse ja meil on olemas sellised küsimused, mille alusel me siis tööd teeme. Nüüd mul on palve selleks, et me saaksime tööle asuda, teile ülesanded anda, jagunege oma gruppidesse ära ja laudade peal on teil abivahendid olemas. Et kui te olete oma sellise ühise arutelu lõpetanud või tekib, siis igale sellele paberile tuleb kirjutada üks oluline märksõna, mis on konsensuslikult teie grupi ühine mõte. Ja et ei peaks nagu suvaliselt hakkama millestki nagu kirjeldama. Ja mis on see alus, on siis esimene suurem küsimus tänasel päeval on see, kui me räägime nüüd omavalitsuste ja kogukondade koostöös, ehk mis on täna kogukondade ja omavalitsuste vahelises suhtluses või koostöös see, mille üle oleme juba uhked, mille üle saame juba täna uhked olla. Ehk siis see on see, mida me näeme, tunneme, tajume Viljandi vallas kogukondade ja omavalitsuste vahelises suhtluses ja koostöös.
need 6 lehte, te võite nüüd ise natukene siia poolt pöörduda, sest edasi läheb meie töösiil. Me hakkame nüüd looma ühist välja. Meil on 5 ägedat arutelugruppi olnud, kes kõik on vaadanud seda sama küsimust läbi siis enda praktika ja kogemuse. Mida on vaja rohkem arendada või luua, et omavalitsuse ja siis kogukondade vaheline suhtlus oleks mõjusam ja mõlemale poole rohkem kasu toob? Järgmine töö see, et te saate kõik iseenda sees mõelda läbi oma kogukondliku tegevuse ja kui nüüd omavalitsus näiteks, on üks näide, pakub välja, et võtame järgmisel 2 aastal nendest tegevustest mingid oma väga kindlaks fookustegevuseks, mis annab aluse sellise koostöö loomisele, siis teil on igal ühel 3 häält ja igaüks hääletab ühesõnaga, et kuhu tema arvab, et see oleks kõige olulisem, millest tuleks alustada. Esimesed 3 asja, millest tuleks alustada, et siis selline usalduslik koostöösuhe omavalitsuste ja kogukondade vahel nüüdsest võiks hakata tekkima või me seda koos üles ehitada saame. Me korjame need asjad kokku ja sellest tuleb kindlasti kokkuvõte just nendest, et mis oli kõige olulisemad ja mis need mõtted üldse olid. Kindlasti need tulevad avaldamisele ka valla meediakanalites ja minu jaoks kõik muu on ka väga tähtis, sellepärast et ilma selle kõige muuta ka ei saa. Aga minu jaoks on kõige olulisem see, ehk siis regulaarsed kooskäimised, siis tuleb juba see ja see kõik siit läheb edasi. Nii et palun veel kord siis siia ikkagi Kristi ja Evika, aitäh teile, meil on kingitus ka!